daw, sure ka kanyo? Dini mismo iyo kwarto ka mag-asawa kita magbubuti milagro. Oo naman. Pero pahitig na lang ako may imo asawa. Tigre dito na. Kinamot yung mga bisita dito, gawas. Dito niya, babayahan dito. Kilala mo gundur to yung asawa, ha? Alang. Napulo na kami katuwing ang mag-asawa, di ba? Pero hasta nga diyan, ha? Diri pa niya nabubuking iton aton hilit nga relasyon. Kaya bakit na kita magtago? Salit, susundol ito na akong tukulay mo, ha? Ito na akong mga tutdo para padahin aton relasyon. Asya na akong gibubuhat. O, sige na. Di na kita itong pag-istorya. Sige na, di. Ano ka ba kano? Ay, gud mo do. Maura mo tiyo nga adat akong giro. Oh, kaman. Asya nga. Sige. Di. Ay! Din ko. Ano do? Kano? May tao? Ano? Ganun pa kasabot? Hindi dyan akong alaga nagsusumat. Ha? Ano? Kung sugat, dali. Sige na, tago di sa itong katri. Bangin sumulod ni Marife nga niya mong kwarto. Sige na, tago! Uy, anong paginganhini nga ayam ni Madidina? Ani pagudang may portahan iton amon kwarto ni Kano. Kita kun umihihingi. Ay, tatabog ko. Se! Gawas nga to ha, gawas! Hay, bani mo agaron ha? Se! Ay, taliwatin nga yaok. Pagaliwatin may buot. Baga nasisina nga gimpapagawas ko. Ay, ata gawas itong imo agaron. Ata, umatubang nalugod among kwartoin nga ayam. Huy, psst, iwas din itong portahan kay masulod ako ang kwarto. May da ko kukuhaon. Ay, natuyaw na ni nga yaok. Nauna pa pagsulod akon. Kano? Ay, ani ka man ngayon naton kwarto. Okay. Baga naglingon na ako ng ulo. Baga naumog man ako. Amo ba? Asya daw kay tigdak ang nangawar. Okay? Tigdak ko na. Amo ba? Umog man ako. Amo ba? Asya daw kay tigdak ka nga nawara hagawas. Iniiling ka ito imo mga pare. Naroon yan. Magawas ako. Ano daw? Ano to nga? Ayaw din. Ayaw siya. Ito imo mga pare. Naroon yan. Magawas ako. Ano ito nga? Ayaw ni Dina. Ano man ito na mo ha? Nakadaya ito nga daan ha tungod ang portahan. Hatong kwarto. Ano? Ano niya nga da? Ambot nga haw. Basta pagkani ko. Nakada na ito yung nga daan. Ambot. Ay nga ni Hidina. Nakada na ito yung nga daan. Nakada na ito yung nga daan. Ambot. Ay nga ni Hidina. Kaya siya, babe. Ay. Ambot nga ni kunain hindi na man ako kumita di kagawas. Bagat ginihilo mo na iya. Nakada na ito yung nga daan. Ambot nga ni kunhain na Hidina. Waray na ako kumita gawas. Amo ba? Oh, kita ana oh. Gusto pa ada sumukso ka ilarom iton aton katrein nga ayam. Ano? Oh na. Alay dong. Kanayon na ni. Alay dong, ikaw itong ayam. Inuho ka ba ko itong barahe ba itong ayam? Ha? Ay, allergy ko ito, allergy. Alay. Uy, Chucho. Kanina, igagawas ko Ay. ikaw kay bangin na liwat atakehon iton asma ito na akong bana. Tanan na, didi kita gawas. Ay. Dali! Ikaw na ko mabubukin kami ni Marif eh. Pwede na ba ako gumawas? Sige na, gawas na. Katuyagot na mo ayam. Naigos pa kita mabuko. Sige la. Kaya diret ko na tiya uupo itong sunod. Sige na. Gawas na kita kay nawawarahin naman ako ganay ni.
Uy, Madi, ano Uy, na? Madikuri, may naobserbahan ka ba kagabi? Ni Kano? Uy, Madikuring, may na ka ba naobserbahan kagabi ang birthday ni Kano? Wala man, Madi. Oh, may dangayan? Nasaring pa ako nga, di rila ko asyat nakakahalata. Agi, Madi, kay bisin o makakaobserbar gudhan kabalhin. Kabahalina. Kakaobserbar, agi, Madi. Di rila ko asyat nakakahalata. Agi, Madi, kay bisin o makakaobserbar gulibatan kabahalinan ira tuba. Nganan mga pagkaon, Madi. Magrasa god. O sinsado na godin duro, hirak kano ano, nga ni Marife. Iba god, liwat, kumpara iton mag-asawa may trabaho. Gan pati ito na balay, maupay na. Ha, damo na po itong gamit. Ay, hanuna, pareho la ito hanuna ba? Pareho ito kabat, agi? Nakabutang ha aton. Ay, hanuna, damo na po itong gamit. Ay, hanuna, pareho la itong kabutangan na aton. Agi, di rito na siya tono akong butig basabot, Madi. Ha? Ay, ano man ngayon? Hira ka no bangan di na. Bagat palawag na itong irahilit nga relasyon. Ano? Hira kalungan ni Dina? May relasyon? Uy, Madi, ukura ito tuura na lagod kay close si Dina kada marifingan kano. Frontla ito ni Ramadi. Para matabunan ang kamatuuran nga hirangan ni Kano, hindi na may relasyon. We, ano man ngayon itong ebidensya ni mo, ha? Jesus, kadamo. Una, damo na ito akong nababatian or istorya nga nakikita ni Rahi Kano nga nagawa sa balay ni Dina iton maagangon. Usahay naman, may nakita ito nga duha nga nagawa si iton motel ha downtown. Ano? Wala. Wala kito sarabutan. Uy, wala. Madi. Adi, Dina, malabay ito natong tungod. Ay, oo, good man. Dina! Hain ka! Ay, nga dako ito na akong beshi. Kan Marife. Ay, beshi daw ko no. Bago, gintatay dorman nga ni. Bangin nagsasayb ka lang, Madi. Kay uhunda na, mo pa itong gimpapakita ni Dini kan Dini. Ikaw na ka. Ano? Bangin Gintatay dorman nga ni. nagsasayb ka lang, Madi. Kay uhunda na, mo pa itong gimpapakita ni Dina kan Marife. Hingan pakitang tao la iton. Style ito ni Dina para dire malata. Tana. Sundan tayo, Dina. Bisan ka makasabot ito, basi. Para ka. Ni Dina para dire malata. Tana. Sundan tayo, Dina. Para ka makasabot ito akon karuyag sigmon. Madidina. Bason ta pa ba ni nga aton erim Hubog naman ako. Oo naman, Madi. Kay sayang ini na timplata na gudini. Diri man ini pareho itong tuba nga pwede sulod na botilya. Ngan punon, pwede pa. Sige. Hubson ta na leton. Sige na. Inom na kita. O sige. Ako laada ito nagiininom, Madi. Baga ako man la iton gintamaan. Ano ka ba, Madi? Nainom gihapon ako. Bangin, diri ka la kondisyon. Yan na, pag-inom. Asya na hubog ka dayon. Bangin, ada. Uy, Madi. Di na akong gwapo nga bana. Umabot na. Asya nga ni. Maupay nga ligas pa di ka, no? Oy, Madi na. Kanina pa ko nag-ininom. Medyo. Nahubog na nga ni Madi Marife. Sorry ka no ha.
Nagsamala ako maubog. Okay lang ito. Ano sa pa, Sabado man buwas. Wala man ako sulod ngan. Pwede kita magbuok. Ay siya nga ni nga sumugot ako. Ay haton ako hininom ni Madidina. Sige. Masulod na ng kwarto ha. Sunod na lang ha. Ay, nito ni mo gimpapasunod. Madidina? Ha? Dirigad, ikaw. Ano nga to ka man nakita kan Madidina? Nabog ka naman, good. Sige na. Sunod na lang ang kwarto ha. Yan na. Ani na ko yung kwarto. Sunod na ako. Ano man yan na? Adalamas na. Ay man yan na ako. Anak ko na sawa. Turog na ato sala. Balito ha. Ayos ka kung liwat. Dili. Ay! Kano? Maupay na lang na ang mata ko. Kay kunwaray, nagyaya, mang naliwat ako. Mabuhata niya ako. Maiya ko ang kawas. Uy, hala! Ninang Dina. Nagaano ka rin ang kwarto nila nanay ng tatay. Gumawas ka man nga da. Ha? Kuan, inaanak. Nahubog kami ni imo nanay. Waray na ako pa uli, kay nahubog ako. Di nila ako pakaturugan ni imo nanay. Aw. Pero, kaya na nga tuman ni nanay ang sala. Dito man niya umigda. Ha? Kabuisit man nga bata. Sigurado magsusumat ini kan madimari fan niya nakitan. Kinanglan, diskartehan ko rin maupay. Inaanak, Ninang. pagsunod mo ha, school, agyabalay ha. May dako igahata ga imo. Sige, Ninang. Bubuhaton ko itong tanan para mawara isip ini nga bata niya nakitaan. Anak, ano yun ngayon mo ginahataga ako? Mani ito, nay. Asya nga ni. Karuyag ko ba signon, diin kayo ni nga dahamo nga kwarta. Anak, bangin mo ini kinuha kan imo. Nagawa ko kung din la. Kang kanay ha? Ay, diri. Ay, bal man ako kawatan. Diin ka man hini. Hatag ito ninang di na ako, nay. Ha? Kaya ano pagtagay mo ha? Ambot, diri ako maharam. Bangan para diri ako magsumat. Iton ano? Nga nakitang kuya, nagawas sa hayo kwarto ni tatay. Ano? Ninyo. Diri ba? Okay. Ano? Ninyo, diri ba yung maupay? Ito naghihimo-himo istorya ha? Ay, hindi man ako nag-emo-emo ng istorya to, ditun. Kakahimang rawang ko radinangan ka. Bahini. Ano man ini yan na? Maaram na yung Marife, bahay na aton. It pa kaya na. May ebidensya ba hiya? Ha? Basta di kita maamin. Tubtog nga wari niya masaring ebidensya. Di rin kita maamin. Titindungan ta iton panimuwa. Ano ba't mahitabo? Sugla iton, kasimple ito natin pagbubuhaton. Ha? Sige. Kung asyat imo desisyon.
Nakit-an din ninyo, iya ninang. Nagaw sa aton kwarto, hatong gabihan, mag-inom kami. Nga nahubog ako. Anot ka singon ngayon mo, pagyan ha? Ano niyo gimbuhat aton kwarto? Ha? May igintatago ka mo ako ni Madidina. Uy. Di ra ba't mo pang pag pinanahap Marif ha? Di rin na itong tahap. Kay aton na mismo anak ang kumita. Ano ba niya nakita na? Nga gumawa si Dina ha aton kwarto. Ginagawas lang ngayon. Nagpakina ka ba? Kung nag-ano hindi na aton kwarto ha? Op. Ay, wala ka nagpakyan. Sige. Susumatan ko na lang ikaw. Hindi na, nanarit nga ma-CR. Alang man nga ito hiya pagamitahan si Aragawas kay masirum pa. Siya ito, dito ko na lang pagamitahan si Ara na atong kwarto. Op. Pwede pa. Ayaw dahil pagtuto dito mga istorya nga gintudulay mo. Nga pwede itong sunod ha. Ayaw na pag hinubog. Biska igsasarabot at natatabo iton palibot. Nga di ka magpipinanahap. Baka lakat na daw. Adi aga-aga pa. Nanbubuisit ka na. May punto na akong pana. Mag-close naman hira ka nungan Dina. Kakalimtan ko na ito nga ginsumatin ninyo. Diri ko nala susok maton. Himadidi na. Bakit nila ako mapahiya? Madi. Nakitaan ko na liwatira kanuan ni Dina nga nagawa sa usa nga motel na downtown. Ano? Oo, Madi. Ay, di rin daw ako mailog nga igsumat. Dira siya, Joyce. Yung kung mailog, susumat ka na guli nga duha kang Marife. Di rin daw ako Oo, Madi. Di rin daw ako mailog. Igsusumat ko na guli nga duha kan Marife. Naguluin magud ako kan Marife. Puta magud niya. Di rin niya deserve iton paglingon ni Radina ngan kano. Ay, kung sugad. Sumatan tayo Marifian aton na diskubrihan mintras sayo pa. Door open. Awagi, anay, sorry. Anak rin nag-isip, slap. Ikaw, itong tawo, grabe. Madi Marife, ikaw man yan. Dagos ka naman nananaplong. Ano ba na akong salain mo? Kulang pa ito itong imo pag-try-door hakon. Ha? Kakano pa ako niyo ginlingo ni kano ha? Ano ba itong imong hihinaka? Di rin man ako maaram. Nalirom ka pa? Nakita ka na amon anak ni kano. Nagawa sa amon kwarto. Ngan pati itong aton mga amyaw. Nakita itong iyong paglingwakon. Nagiwara ka pa? Iton kurihe imo. Puro la istorya. Waray ka ebidensya itong imo gimpapasangil akon. Sumala. Nakita ba kami itong imo anak? O di nga nitong imo magisi... Sorry, sayop. Nakitaan. Nakitaan. Kita ba? Sumala. Ebidensya itong imo gimpapasangil akon. Sumala. Nakitaan ba kamihan imo anak? O di nga nitong imo mga nagsisiri nga mga amyaw nga nagtutumbaway kami ni Kano? Waray di ba? Ayaw kami pagbutang-butangin sa'yo, Marife. Ayaw!
magbutang-butangin sa Lamarife. Aw, buot mo igpasabot? Buwaon iton akon anak? Naghihimo-himulahin istorya iton akon anak? Waray ko sugan nga pulong. Basta iton akon la, kung may ebidensya ka nga may relasyon kami iton imubana, ipakita! Ipakita ngayon, ha? Pwes, kadididi, kay papakita ko imo, iton na itatabo iton mga halas nga traidor nga ba di? Ano Kadididi, ba? Aray! Atakbuho! Aray! Ibabagnos ko la semento iton ipon bawon. Bis ka makasabot kung ano iton nawong iton mga traidor nga sugada imo. Ay! Ano ba? Aray! Buy! Animal ka! Traidor ka? Ano Di ka manibadi ka pa akon? Maupay pa na among pagdaray mo tapos nakakahimo ka ng pag-traidor na akon nga hayop na! Ay! Animal ka, God! Ay! Ikaw na mo ka di na kumata imo, ha? Una mo! Animal ka! Kada ako ito ni mubot, ikaw pa itong kabit, ikaw pa itong dako itong buol, magrakod ako! Ay, pastilan, ano ba ito na itatabuhay iyo di na, Marife? Waray ko na kung magdadahom nga maabot kami yung suga, di nga punto nga magpapasakiti ka mo. Maram ko na ko kung ano ka mo ka magsuok. Kay traidor ini nga babae ka. Kabit ini ito na akong bana. Ano? May ebidensya ka? Ipakita! Ayaw hintahap-tahapla. Di ba, Kapitan? Ha? Anak ko na mismo ang nagsumat ka. Ano ba nakita ni mo anak, Marife? Akto ba? Nagdidirig ba pareho? Anay? Nagdidirig ba? Pareho ba mga waray pa hamong-hamong halawas? Sila di nangan kano? Ano ba nakita ni mo anak, Marife? Akto ba? Nagdidirig ba pareho ba nga way pamahong-pahong? Pahamong-hamong? Ano ba nakita ni mo anak, Marife? Akto ba? Nagdidirig ba pareho nga waray pa hamong-hamong halawas hira nga duha? Yan mo asawa nga hinihidi na? Oh! Bato na hikap. Ano nakita na ni mo anak, haamo nga na ni mo bana? Nagawa si Dina hamong kwarto. Kap, hato nga higayon. Nag-CR ako. Nandito ako pagamitan siya ng ira kwarto. Kay tabis na manggod. Ngan masirom kon haira CR hagawas pa ako magamit. Marife, di rin niya pag-uugup kan Dina. Wari ko yung ginuugupan, pero sakto man luat si Dina. Di ba kay nakita mo nga gumawa si ni Dina yung kwarto, may ala na relasyon nga may gimbuhat na hira. Kano. Bakay nakita mo nga sakto man luat si Dina. Bakay nakianay, diri bakay, okay. Pari ko yung ginuugupan, pero sakto man luat si Dina. Diri bakay nakita mo nga gumawa si Dina yung kwarto. May na relasyon nga may gimbuhat na hirakano nga Dina. An hikit an hira ni manak ko ring nga gumawa si Rahin Motel. Ano man nagdukap? May nabahira ebidensya. Kung urustorya la, wari naghihapon itong gamit, Marife. Magsusurit na ito ninsamo. Pareho ito nahitatabuha iyo, yan na. Be, pahiya ka daw. Dina, sakto na. Salit diri ka mo nagkakaasawa. Nagkakaasya. Ay, sorry. Diri ka mo sakto na. Pahiya ka daw. Pahiya ka daw. Dina, sakto na. Pahiya ka daw. Pahiya ka daw. Be, pahiya ka daw. Dina, sakto na. Salit diri ka mo nagkakasabot kay mga kamuhin, mga kapuyahan. Diri pa kita tapos, babae.
Hinuman lang yan ang nagmakaalo barangay. Ikaw! O pahayagod la ninyo pagtago iton iyo relasyon kano. Kay masakban ko nga ni kamo. Pamamatayon ko kamo. Sus! Puros ka la tahap. Di rin alugod ni mo na atin darant mo mga burahaton din balay. Tungod, nga mas gintatagan mo yung panahon itong tahap-tahap pa mo ni Dina. Magsinugad ka nga iton, bis panlaba. Diri ka nakapanlaba, bis paglimpyo iton aton panimalay. Di na kita nun magkakadiferensya. Yan, bain ko man ikaw, hibayan! Sige! Pasangil pa more! Balik da pa. Pasangil pa more! Balik da pa itong sitwasyon. Pagawsa nga ako itong maraot! Animal na lalaki. Paganding papagawas pa yan. Ngahi ako itong sa'yo. May adlaw gihapon kamo akon nga mga traidor kamo. Adi na kami, Marife. Ay, sakob ka mo dayon. Bangin may kumita iyo. Ngan masumata ni Dina. Aha. Kaya ano pala ning mutuyo amon? Balitaw, Marife, kung bahinan amo nakita kanda kano, ngandi na. Tinuod ba na ito nga amon sumatai mo? Dahil kami pwede magsayop. Hiragod aton maupay. Padaw, hiragod sayop. Pwede magsayop na ito nga. Tinuod ba na ito nga amon sumatai mo? Dirigod kami pwede magsayop. Hiragod na ito. Maupay panganin ka abre-7 ni Dina. Kanimo ba na? Tinood iton Marife. Oo. Maglabing gudirahin duro. Mga hayop pera. Hirap pa itong hindi wara. An masaklap pa. Kimpapagawas panira nga ako itong maraot. Ako pa itong matinahapon. Ano man yan na ito mo plano? Ha? Suga din eh. Babayaran ko kamo. Ha? Kuhaan niyo yung ebidensya. Ito nga duha. Sugad iton video? Oo. Suga diton. Ngan kahuman. Igkadiyakon. Kada video nga iyo igpapasakon. May balor. Okay to. Di ba, Madi? Okay Oo, to. sige. Kaya berman maubos iton sa lapinikan mo. Basta mabuking ko lang. Pero dere ba daw la kami ito mag-away ni Kano? Ha? Waray ko na leto niyan. Ito importante hapon nga mabuking ko itong mga gimbubuhat nga diri maupay. Ito nga duha. Sige. Makakalaom ka amon ni Marites. Ano ini nga nagva-viral nga video? Ha? Kami manininig ka nung man... Kinpapagawa sila nga video kung maraot ako nga klaseng babae. Dami ito nagbabasya ako. Maraot daw ako nga pagkababae. Nirinig po iti. Angay nagud-ada tutduan ng leksyonin nga pagkamarefe. Ano mal kamarefe? Ginuubos mo guta akong pasensya? Pues, iskandalo gulitin mo, biling ha? Pues, igahatag ito imo.
mo naliwat din na, Marife. Oo, Kap. Pero yan na, ako naman ito may reklamo hindi nga babae. Ano ito ni mo reklamo? Karego mga ron referral ha imo, Kap. Kay igsasaka ko igboy ito na akong reklamo kan Marife. Ha? Kada ako ito ni mo buot? Ikaw na nga niton kabit. Ikaw pa ton may ganahin magreklamo? Alang, kay wala ka ebidensya, puro kalataha pa amo ni Kano. Pero, ikaw, adi, may ebidensya kung nga imo ko gimpapakaraw sa social media. Kung ano-ano nga mga post niya imo gimbutang sa social media, nga nakakapadaw ta akong ngaran. Ngan base masayod ka, may da ka natara... Sorry. Diya ka na ta. Lapat. May da ka natara... May da ka natara... Sorry. Diya ka na ta. Ngan base masayod ka, ngan base masayod ka, may da ka natalapas itong balaod. Ano? Kapa? Silang maninin akong ginsisaring ha iyong aduha, Marife. Di na. Kung mapupwede nga pagurhimang rawan talaanay ini nga iyo problema, gimpada ko man niyo. Buot mo'y pasabot kap. Sakto din na. Mapipriso ako. Kung mapapamatunan nga ikaw ang nagpapaluyuhin nga mga post ng pakaraot kandina, posible ka good man hini mapriso. Ano? Sigurado ka, Kap. Ako na nga ni ang nadidihano. Ako itong ginlulurong ni Rakanuan din, ah. Ako pa ito mapipriso. Masusugad, Marife. Wari ka mang good masaring ebidensya. Ani mo puro pata, pagtahap, pangatahap. Kap, igsasaka ko na mas huro hitaas nga hukumanan ini nga akong reklamo kan Marife. Di na. Pwede ba ani nga baga kumalma kalaanay? Pagsabuti laanay ni Niyo hinmaupay, nga paghimang rawi ni Niyo. Kap, Kamaturan na di na. Kamu ni Kano iton angay igreklamo. Makaritla ka mo magtago iton iyo hilit nga relasyon. Kap, pati ba naman ikaw? Di na. Siring pa waray aso kung waray kalayo. Normal ha asawa itong reaksyon ni Marife. Salit pwede kalmalaaday ka mga pareho. Ngan pagsabuti niyo inihin maupay. Ay, anak, Maripe, Nanay. tapos naman rin ang iyong pagkanaban na ano, may natabo ba? Tay, maaro akong saging. Ay, sis, pulodlon pa, anak. Hinalag nanay kanina. Waray pa, tatay na lang ito. Ako na lang ito, nasaan, ikaw na lang, lagasan iyo. Lagasan na lang. Oy, Marife, anak.
Ay tabis na ba na di nga ibo pagkadihabalay? May nahitabo ba? Jesus, dasaring pa daw ako. Hindi rin ka magraraw-rawin suwad haling akagabihon. Hindi rin na ako tali mo problema. Nay. Di rin ako na kumain. Lumiton kang bubuhat kaya pagluro nga ako nira kanungan din na. Ano? Muli niya ako kung mag-ano ako, Nay. Madali na ito, anak. Sugad hindi itong buhata. Maiyaman ni Marife. Sus dire di ba ha? Basta ayaw pagtukal iton imo mata, iton ginsudlan nga balay niya kanuan dina. Pangin niya ra makasabot kung may mga nagmaman man haira ngan tigdalarabwaya. Ay, sus. Di rin na di. Basta, ages, ayaw nagkinita lo kan padi. Puyit ikaw, puyit. Basta, Aya, tigdalarabwaya. Nagmaman man haira ngan tigdalarabwaya. Lumabat ka na. Pangin niya ra iton ginsudlan nga balay niya kanuan dina. Iton ginsudlan nga balay niya kanuan dina. Bangin niya ra makasabot nga may da nagmaman man haira tapos tigdalera nga bumaya. Ay, sus, ako pa? Di rin makakaaling gawa sa akong pagitaan. Ay, para ano pa nga, gintagal akong dako nga mga mata. Di ba? Di ba? Marites? Uy, Kuring? Uy, ala. Anin ako? ay, Marife! Kaya ano nga, may da ka man upod na Marife! pulis? Ano ito? Asya! Naga sa immature gud. Upod na pulis? Upod na pulis? Ano ito? Asya itong sakto nga pitad. Ha! Turo ito nira pagdiwara. Diri giniligotan ako anak. Sige, maglerong pahira. Hadi nga otoridad. Dere. Maglerong pahira. Adihin Adi. otoridad. Adin otoridad. Sige, diri giniligotan ako anak. Diri. Turo ito nira pagdiwara. Diri giniligo ito na ako anak. Sige, maglerong pahira. Adin otoridad. Nga magpapamatuod. Ito nira pagligo ito na ako anak. Sigurado ka mo nga ada ito nga balay. Ito na akong ba na nga ni Dina. Ay, sus, oo, Marife. Dili kami pwede magsayop. Oo nga, abat ko. Napliti ra di ito ka balay. Kanay daw lain ni nga balay ano. Asya, gyapon ito na akong tahap. Di kang mahira magbukingking. Mas panira ito, gintatago ito. Ano? Bukiking. Oy, anim ito nga nga film. Bata pa. Buking-buking. Asa yan? Magbuking. Asya, gyapon ito na akong tahap. Di kang mahira mabukingking. Ha? Mas maupay pa nira pagtago. Ito nira hilit nga relasyon. Sir, ada ito nga balay ito na akong bata. Nganiton iyak kabit. Sige ma'am. Andam ka na kay susudlon ta na itong balay. Kinkukul ba ako, sir? Relax lang ma'am. Bangin liwat kung may mahitabuhay mo. Hinon! Huh? Marife, ikaw? Oh, ako. Yan, wow! Nakatapis ka lang tuwalya. O ano? Tapos na ba ka mo? O magbubuhat pala ka mo yung milagro? Ito na akong bana. Ada ka naliwat
magtatahap ka na liwat haamon ni Kano. Natural. Aw, nag-aano man nga ang kamo dinhin nga balay. Nga kamo lang nga duha. Magro-rosaryo? Sugad? Kahuna mo nga matuod pa ko itong imo mga alibay. Na mo nga matuod. Sugad? Agro-rosaryo? Sugad? Kahuna mo nga matuod pa ko itong imo mga alibay. Ha? Kahuna mo gihapon. Nga diri ko kamo matutultulan. Dili ka ko nagrurugda, ano? Anya ko itong balay ito na akong sangkay. Ngan pwede ba? Ayaw ko pagburubidyohe. Dadayon ko na gulito na akong reklamo ha imo. Kikihaan ko na ikaw. Diri mo na kinahanglan humirayo. Adi, may upod ko nga mga pulis. Pwede ka na magreklamo ha ira. Sige, pagreklamo ha ira. Ngan gusto mo yung ebidensya? Adi, may ada ako didi. Litrato niyo nga nan akong bana nga nagdidirig, naghaharukay. Ha? Salit pwede ba di na? Pag-ausan nila ito na akong bana. Maaram ako nga aadalahiya sa kob. Kano! Gawas na na kung hain ka man. Ayaw na pag tinago kay magmamakaalo ka la. Gusto niyo yung ebidensya? Adi na! Gimbuhat ko nan iyo gusto may tabo. Ginsunod ko na kamusalit. Gawas gadi kung diri mo karuyag nga mismo itong mga pulis. Asya pa itong sumulod gada. Ngan tigda ka na lang ang pulasan? Pusasan. Asya pa itong sumulod gada. Asya pa itong sumulod gada. Ngan tigda ka na lang ang pusasan. Hingan! Se! Naka-brief na lang ito na akong bana. Ngan ito nga brief! Asya, ditong picture! Ngan itong lugar, pareho gihapon itong, dito na akong picture. Ngan nga picture, nakuha inihan akong mga gimpapa pagmanman haira. Yan na mismo nga adlaw. Sakto. Alo? Okay. Yan na mismo nga adlaw. Yan na mismo nga adlaw. Sakto na aton na age? Yan na mismo nga adlaw. An aton na abtan nga lugar. Malirong pa kamo, ha? Malirong pa kamo, kano? Di na? Adi na! May dyan akong masarig nga ebidensya. Iton iyo paglingo akon. Salit pwede ko na kamo kiyaan. Ano man? Andam na kamo mapriso, ha? Marife! Marife, pasayloan ako dako. Di na ako magkuotro pa. Gimbulagan ko na hindi na. Di rin ako seryoso itong babae. Nadarala ako tentasyon. Masakit na niyo gimbuhat akong kano. Ngayon di rin madali ang pagpasaylo niyo gimbuhat akon. Igpaabat anay akon. Nangulos ka na nga nagbago. Yan hingpit mo na nga ginbulagan ni Dina. Yan na. Pabayilanay kami nga niton imo. Yan niton imo mga anak kan anay. Ay sayo, kanda nanay. Pabayin. Ilanay kami nga niton
ginbulagan ni Dina. Hingpit mo na nga ginbulagan ni Dina. Yan ah. Pabayil na lanay kami. Ganito'n imo, mga anak kanda nanay. Diri pa ko anda magpasaylo ha imo. Sakit. Okay, ano ba yan? Sakit. Ipakita anay nga hingpit ka na nga nagpag-o.